أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, яцал, тӀаде рачӀарал гьабал. Аллагьас бицаралда гӀамал гьабизе, бицаралъ нилъер иман, рекӀелъ иман цӀикӀкӀинабулеб гӀамал гьабизе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Гьев, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, жинца абураб: «شفاعتي لأهل الكبائر يوم القيامة». Дир шафагӀат букӀине буго кабаиразул агьлуялъе, чӀахӀиял мунагь гьарулел чагӀазе щвезе буго дир шафагӀатин абун. Ай, гӀалайгьиссалам аварагас жиндир умматалъул чӀахӀи мунагьал гьарулел чагӀи рехун тезе гьечӀо. Жинца рехун толаро, жинди гьезие шафагӀат букӀине бугеб жинца абураб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Инсанасда киназдаго кӀоларо, кидаго кӀоларо чиясда лъикӀаб хӀалда хьвадизе. Мунагьазда, чӀахӀи мунагьазда гъорлъ ккараб букӀуна чи, мунагьазда кколев букӀуна чи. Цинги вацӀцӀад хьвадизе кӀолев букӀуна чи, гьедин тавфикъ щварав букӀуна. Гьел киназего кӀиясего, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, батӀияв гьечӀо. КӀиясего гъов гӀагарав вуго, кӀиявго гъосие вокьула, гӀалайгьиссалату вассаламасе рокьула жиндир умматалъул гӀадамал. Жив щибин, жив цинги аварагасе щайин, жив цинги гьадин дудинав инсанасда ракӀалде ккезе бегьуларо, бусурманчи вугев гӀадан заманалда, «Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммадур расулуллагьин» абун, абураб жоялда гьав чи божулевгӀан заманалда, гъосда лъан букӀине ккола, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас аварагас жиндир тӀалаб гьабизе букӀинги, гьабулеб букӀинги, цинги гьеб бихьизе букӀинги къиямасеб къоялъ. ГӀалайгьиссалам аварагасдехун кигӀан жо мунагьалъукьа кколев аниги, жанисан рекӀелаб рокьиги гьабизе ккола гъов чияс, щивав чияс. Щивасул рекӀел рохи, каранзул ракӀ, верзул канлъи вукӀин ккола МухӀаммад, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам. Мунагьалъукьа ккей, гьеб инсанасул, Аллагьас ракьалда, цинги инсанасул, цинги гьединавлъун вижун вуго инсан. Аллагьас гьедин абун буго, нужеца мунагьал гьаруларел анани, истигъфарги гьабуларел анани, жинца нужги нахъе рачун, мунагьги гьабулеб, тӀаса лъугьинги жинда гьарулел чагӀи тела ракьалдайин абун. Гьел цинги киназего гӀахьалав вуго нилъее МухӀаммад, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, цӀаларасеги, цӀаличӀесеги, мажгитазе гӀемер хьвадулезеги, хьвадизе кӀоларезе, киназего нилъее гӀахьалав вуго дов, киназеги нилъер ургъел гьабулев вуго дов киназул, жинда божараллъун ругилан заманалъ. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагасул гӀумруялда жаниб кӀудияб квалквал гьесие гьабурал чагӀи рукӀана мунафикъзаби абула гьезда. Мунафикъзаби кӀал бахьинал, махьа чӀегӀерал, нилъер мацӀалъ абунаниха. КӀалалда цинги МухӀаммад жидеда божулин нахъе лъаланги абурал, жанисан кӀварал зарал гьезиеги, гьесиеги гьарурал чагӀи рукӀана гьел мунафикъзаби. Гъазвату Табук абун, цинги, нилъер лъала хӀежал арал чагӀаз Табук абун, СагӀудиялъул гьаб рахъалдехун бугеб, 450 километр батила Мадиналдаса гьенибе, Табукалде рилълъана рагъде унев вукӀана авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, рахъинчӀо гьезда цахъе мунафикъзаби, бокьичӀо гьезие багӀарараб заманги, щай азиро къваригӀараб. Гьадин рицун гьерсал, дудин рицун гьерсал, рокъоса рес гьечӀин цояв, гъудинила цояв, дудинила цояв, рахъинчӀо, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас рахъ къватӀир рахъинчӀо гьел чагӀи. Гьанже хӀисабе, диналъул вацал, нилъеца бищун, нилъер къваригӀараб мехалъ ватуларев чи вуго нилъер бищун рихунев чи. КъваригӀаралъ ватунгутӀи буго нилъер аскӀоб бищун сурараб гӀамал. Бугезеги буго гьедин сурараб эб. РатичӀо гъосда гъов. Гьанже Аллагьас абулеб буго гъол мунафикъзабазул хӀакъалъулъ: «ولو استغفرت لهم 70 مرة», дуца гьезие 70 нухалъ истигъфар гьабунигила, МухӀаммад, 70 нухалъ дуца гьаранигила жинда мунагьал чурейин, гьал чагӀазул гьараниги, жинца чуризе гьечӀила гьезул мунагьал абулеб буго Аллагьу жалла жалалугьу гӀалайгьиссалату вассалам аварагасда. Гьеб мехалъ, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас абулеб буго, гьеб аят бачӀун хадуб, жинда лъалеб ани дила, 70-ялъа тӀадехун жинца истигъфар гьабунани. 70-ялъа тӀадехун жинца гьаранани, Аллагь тӀаса лъугьин вукӀин лъалеб ани дила жинда. Жинца 70-ялъа тӀадехунги гьаризе букӀанила Аллагьасда. Гьагъал чагӀазеха. Гьагъал чагӀазе, гьал динда цахир лъинчӀел, малъаралги гьабичӀел, гьерсал рицун, муртлан канлъи рихьул жагь рицун, жив гуккарал гӀадамазе, Аллагь тӀаса лъугьин гьечӀин 70 нухалъ дуца истигъфар гьабунанигилан абун аят бачӀараб мехалъ, дайги цӀикӀкӀун гьабунанилъ, жинца истигъфар гьабунани, тӀаса лъугьунилъи лъалеб анани, жинца гьебги гьарилан абун буго, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, аварагас. Гьединго гьагъазул бищун кӀудияб бетӀер вукӀана ГӀабдуллагь бин Убай. Гьав ГӀабдуллагь бин Убай хвараб мехалъ гъосде как бана хабаде, гӀалайгьиссалам, аварагас гъосул жаназа как бана, Аллагьас гъосде гьукъизегӀан, Аллагьас аят буго, ашура, «ولا تقم على أحد», чи буго, «ولا تصل على أحد مات منهم أبدا» абун ккола, цониги тӀокӀав гьезул хварав чиясда дуца как багейилан, амма Аллагьас нагью бачӀинегӀан, гьукъизегӀан, гьукъана Аллагьас гъосие, гӀалайгьиссалам, аварагасе, гьукъизегӀан, гӀалайгьиссалам, аварагас гьугъу ГӀабдуллагь бин Убайги как бана. ГьедигӀан инсан хирияв, гӀадан хирияв вуго МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гъосие бокьула кӀванагӀан чи жиндир умматалде вачӀинеги, кӀванагӀан чи алжаналде вачӀинеги, гъуре гъосул букӀараб мурад гӀумруялъ. Гъосда жиндир ракӀ бекизабуниги, жиндир цинги жив сваказавуниги, жив цинги щиб къварилъи жинди гьабуниги гъосие гъолъул ургъел букӀинчӀо. Гьагъав щиб жо гьабунги гьагъав чи исламалде цӀай, гъов чи цинги Аллагьасул рахӀматалде гъорлъи кколеб хӀал гьаби гъоб букӀана гъосул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, гӀумруялъул мурадго, макъсудго гъоб букӀана, нилъееги гъоб букӀине ккола, диналъул вацал. Гьедин абун гӀалайгьиссалам аварагас: «لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه». Нужер цониги чи камилан муъминчилъун лъугьунарила, жиндир вацасе жиндиего бокьулеб гӀадаб жо бокьизегӀан. Гьанже имамзабаца абулеб буго, гьаб жиндир вацасейин абуралъун жо, бусурбабазде ккананиги, нилъеда капурзабазеги бокьизе ккола нилъеего бокьулелъун буго жо. Гьаб нилъеего бокьулелъун буго жо, капурзабазеги жо бокьизе ккола нилъеда. Ай, гьагъал капурзабиги бусурман гьарун, бусурманлъайгин дугӀаги гьабун, гьагъаздаги ракӀ унтун рукӀин ккола нилъ, гьагъал чагӀиги нилъее батараб, нилъее щваралъун бугеб нигӀмат, гьаб Аллагьасул нух, гӀалайгьиссалам аварагасул суннат, гьагъалде гъол рачӀинеги букӀине ккола нилъер гъира. Гъол рачӀинеги букӀине ккола нилъер шавкъ, нилъее бокьулелъун буго жо, цогидав вугищинав инсанасе бокьизе ккола нилъее. Бусурбабазе щай бокьизе ккеларебха, диналъул вацасе? Щай бокьизе ккелареб дие, дица гьаб, дие щваралъе щвезе? Капурав чиясе, гъов чиги бусурманлъун гъосие щвезеги букӀин кколила бусурбабазул гъира. Гьединаб магӀна абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасул гьаб хӀадисалъул имамзабаца. Гьединаб аварагги, гьединаб динги буго, диналъул вацал, нилъер. Гьелцинги гӀалайгьиссалам аварагасул рукӀана цӀакъ къокъал, цӀакъ къокъал, амма магӀна динго жанир рачун, нилъеца гьабулебщинаб лъикӀлъи жанир бачунеб, тезе кколебщин квешлъи жанир бачунеб къокъал рагӀаби. Гьединасан букӀа ккола, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас абураб: «من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه». Инсанасул исламалъул берцинлъиялдасан ккола. Ай, берцинаб ислам бугеб, букӀине кколеб хӀалда дин жинца гьабурав чиясан чи ккола, щиб жо, гьес те, ما لا يعنيه, жиндир кӀвар гьечӀеб жо, къварагӀунараб жо жибго те, гьеб ккола чиясул ислам. КъварагӀунараб жо жибго тейин абураб жоялдасан бичӀчӀулаха, диналъул вацал, къварагӀунеб гьабиги. КъварагӀунараб жо жибго теги, къварагӀунеб гьабиги, гьеб жо бугоха дин. КъварагӀунараб жо ккола нилъеца гьабулелъун бугеб бищун тӀахӀиял хӀарамал, Аллагьасде капурлъиялдасан байбихьун, ширкалдасан байбихьун хӀарамал жал. КъварагӀунел жал ккола нилъеца Аллагьасда божиялдасан байбихьун, как кӀалалдасан байбихьун, исламалъул арканалдасан байбихьун тӀадал жал. Гьеб жо бугила дин, амма гӀалайгьиссалам аварагас. Жакъа нилъер къварагӀунараб жо тейин абураб жоялъул кӀудияб магӀна буго. Нилъеца, нилъеда кколеб буго, какги балеб бугин, цинги устарасухъеги ун вугин, цинги лъикӀаб гӀамалги гьабулеб бугин абун. Амма гьабулебги абулебги жоялда жаниб цӀакъ гӀемераб къварагӀунараб жо буго. ЦӀун буго нилъер гӀамал къварагӀунараб жалазул. ХӀажат гьечӀеб жоялъулха. Нилъеца сагӀат кӀоло нилъеда хвезабизе спорталъул бицун, кибали тица, щибали кибин гьабун, цинги дулъул бицун, гъолъул бицун, гъоб цо бицун, тӀубараб къоялъ нилъеда рекӀелъ батула къварагӀунараб жо. КъварагӀунараб жо сунде абулеб? Жиндир хӀажатаб, жив жинди хӀажатаб дуниябияб жо буго къварагӀун жо. Гьелъ динияб жо, гьеб кӀияб жо буго къварагӀун жоха. Жиндир гӀумруялда жаниб, жинди гьечӀого гӀолареб, магӀишаталъул жо. Гьебги къварагӀун жо букӀуна, хӀалалаб ризкъи балагьулеб, динияб жоги кӀиябго къварагӀун жо букӀуна. МагӀишаталъеги пайда гьечӀеб, диналъеги пайда гьечӀеб, щиб гуреб жоялде руссун гӀемераб заман хвезабулел чагӀи руго нилъ. Гьабулебги букӀуна нилъер чанго гьединаб жо, абулеб бицунебги букӀуна чанго гьединаб лъун бугеб жо. Гьеб амму гӀалайгьиссалам аварагас инсанасул диналъул берцинлъиялдасан ккола гьес къваригӀел гьечӀеб жо жибго те. Гьеб къваригӀел гьечӀеб жоялда цинги жакъа руччабиги ругелъул, гьездаги гьазе ккола нилъеца къваригӀел гьечӀеблъун бугеб жоялда гъорлъе бищун кӀудияб къваригӀел гьечӀеб жо гьабулеб ккола мацӀ. Гьедин абун буго цинги гӀалайгьиссалам аварагас, Ибрагьим аварагасул цинги сухъ тӀахьазда бугила гьадинан: жинца жиндирго бицунеб жоги жинца гьабулел гӀамалаздасан букӀин бичӀчӀарав чи, бицараб жоги гӀамал ккола. Гьагъа бицунеб жоги гӀамал букӀин бичӀчӀарав чияс къварагӀунараб жо бицин дагь гьабулин абун. ЦӀакъ гӀемераб кӀалдиса уна нилъер къварагӀунараб жо. Кутакалда гӀемер уна нилъер кӀалдиса къварагӀунараб жо. Сундениги нилъее пайда гьечӀеб, я диналъе, я дунявияб магӀишаталъе пайда гьечӀеб жо. Аллагьасул лагъ вукӀине рекъарав вугин абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас лъабго батӀияб хӀалда. Ялъунани жиндир рес гьечӀого гӀоларебха, гьечӀого гӀолареб. Жиндир агьлуги хъизанги хьихьизе гьечӀого гӀолареб магӀишат, ризкъи балагьулев. Ялъунани Аллагьасе гӀибадат гьабулев. Ялъунани гьеб гӀибадат гьабизе, магӀишат гьабизе чорхое рахӀат босулев, истирахӀат гьабулев, хӀалалаб къагӀидалда. Лъабго батӀияб жо. ТӀадехунесебщинаб жо цинги хӀажат гьечӀеб бугила. ХӀажат гьечӀеб лъугьа щиб ккола, я хӀарамаб букӀун гьеб, ялъунани къварагӀунараб нилъер ракӀ хӀажат гьечӀебщинаб жоялъул цӀезабулеб букӀун гьеб. Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасул къокъал магӀна халатал насихӀатазда гьес нилъее тараб, умматалъе тараб ирсалда нахърилълъине. Цогиги, диналъул вацал, нилъеца хӀисаб гьабе цо гьадинаб жоялъул. Жакъа нилъер букӀуна гьаб гӀамал жан, цо чи унтун вугилан рагӀараб мехалъ, цо чи унтун вугил росулъ кӀудияв чи ватун унтун вугилан мехалъ, нилъер бокьани, нилъер хӀалихьалъи нилъеда жаниб халкъалъ цагӀаги хогегин ккола квачараб къо ругеб мехалъ. Щай, хоб бухъизеги кӀвахӀаллъул нилъ. Хабаде рахъине, хабаде рахъине ккола нилъ. Доб цинги букӀунаха, нилъер нафсалъе, нилъер кутакалда гогь лъизабун, цинги чӀухӀдаризабун, нилъеца хьихьараб нафсалъе бокьулараб жо чанго буго бакӀал жаниб. Гьале гьал къояца, диналъул вацал. Гьале гьаб квачара, гьале дин квачараб бакӀалда нилъер вацалги яцалги руго кутакаб къварилъиялда. Сириялда руго гьел, Иракъалда руго гьел, бакӀ-бакӀалда руго, бусурбабазде тӀаде кӀудияб балагьал рачӀун руго. Нилъеца ТӀадегӀанав Аллагьас нилъ тун ругеб дагьаталъул хӀисабго гьабулеб гьечӀо. Гьаб квачалда рукъзал риххарал руго. Эбел-эмен чӀван хутӀарал лъимал руго, лъимал чӀван хутӀарал эбел-эмен руго, вац-яцал хварал руго. ТӀаде кӀуди-кӀудияб балагьал рачӀун руго. Аллагьас бихьулареб гьечӀо хал, арагьан Аллагьасул хӀикмат батилехъе жаниб. Кутакаб унти балагь буго жакъа МухӀаммадил умматалда жаниб, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам. Нилъеца щибаб лахӀзаталъ гьаризе ккола Аллагьасда, тӀаса босе нилъер диналъул вацалдаса гьаб къварилъи. Дол гӀарабиял, Шамалъул агьлу, ГӀиракъалъул агьлу, гьел руго, диналъул вацал, нилъ бусурбан гьабурал чагӀи. Нилъехъе гьенисеги рачӀун гьез гьабуна гьаб ислам, нилъехъе гьез кьуна. Жакъа дузда къварилъи буго. ХӀикмат гьениб жаниб Аллагьасда лъала, гӀиллаги Аллагьасда лъала, гьабулезеги Аллагьас гьабила. Амма нилъеца гьабизе буго кколеб щиб? Нилъеца гьабизе ккола тавбу. Нилъги хӀисаб гьабураб мехалъ, нилъги дуздасан цинги квешал гурони лъикӀал гьечӀелъул. Нилъеда жаниб щиб буго лъие хьодобалъе жо хутӀун. Дида гьитӀинчи мехалъ рагӀулаан бицунеб. Къиямасеб къо чӀолила хъалъила доба гьури, доб сур кколеб мехалъ, цо мегӀер уни букӀине бугила гьороца босун, гьанихъо гӀадамал даран-базаралда рукӀине ругин абун. Гьедин бугоха, жакъа нилъеда бихьулеб буго, дуниял гьар гьадила нилъ нилъего даран-базаралда руго. Машидал гьитӀинагулан зигардули имамги вуго, цинги исламалъулги нилъер цеве кӀудияб цеветӀар руго, нилъего ишалда ругоха нилъ. Аллагьасдехун, хӀакъикъаталда Аллагьасда хӀинкъун гӀодизе ракӀалда гьечӀо, цинги лъугьунеб бужалъул хӀисаб гьабулеб гьечӀо, нилъего цо бецал чагӀи ккине унел руго церехун. Цинги кӀудияб гӀайиб чӀвали абулеб жо гуро, кӀудияб мунагьал, цинги кӀудияб къосарал чагӀи ругин абулеб жо гуро, амма диналъул вацазда нилъер кӀудияб къварилъи буго. Дузие нилъеца дугӀа гьабизе ккола. Дузде бугеб къварилъи бихьун, нилъеца истигъфарги гьабизе ккола, Аллагьасде гьаризе ккола, нилъеда биччагейин, нилъ захӀматал хӀехьезе бажарулел чагӀи гуро. Аллагьас тӀаса босаги МухӀаммадил умматалдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб цинги къварилъиги, бигьалъи бачӀаги диналъул вацаздеги, гьезул ракӀазулъги цолъи ккаги, нилъер ракӀазулъги цолъи ккаги, мекъараб-тӀекъаб гӀакъида, Аллагьасул вализабаздехун рагъ балеб. ГьалайсанА аварагас доб бицанаха Сиражуддин ХӀажияс абулеб тохал рагӀаби. Гъодинал тохаби рагӀи абулел чагӀиги Аллагьас кантӀизареги, нахъе умматалда жанисан цолъи бачӀаги умматалда жаниб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасул ракӀалъе бигьалъи бачӀаги. Гьесул гӀалайгьиссалам аварагас абулелъул, жиндихъе нужер гӀамалал щвезарула. «Инна аъмалакум тугӀраду гӀалайя», дуца гьабулебщинаб жинде щвезабула. Нилъеца цинги, нилъее лъугьунебги дуца лъалареб гьечӀелъул, цинги нилъеца, цинги суннат мавлидалда бицана машгьураб къиса доб, налъуде ккарав чиясе гӀалайгьиссалам авараг вахъараб куц ХӀавае. Гьединго хӀадисул ГӀутбийин буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасул хабадеги вачӀун дов хун хадуб цо нахъа заманалъ цо асхӀаб, цо чияс абураб, гӀалайгьиссалам аварагасда хитӀабги гьабун: «Я Бичасул авараг, дуца Къуръаналда абун буго Аллагьас, мунагь гьабурал чагӀи духъе рачӀанани, дуца Аллагьасдаги гьарани мунагь чурин абун. Я ракьалда рукъаразул бищун хирияв, гьаре Аллагьасда жиндир мунагь чурин», абун. Гъоб жо рагӀарав ГӀутби абулев чияс абулеб буго, жив цо мехалъ кьижун кканила, жинда макьилъ кканила, гъов чиясда абин, Аллагь тӀаса лъугьанив вугил абун абин, абун макьилъ кканила МухӀаммад саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам. Гьедин нилъер уммат ургъелги бугев. Нилъее цинги чӀаго вугеб заманалда, нилъер цинги умумулха, асхӀабзаби разазе, цинги жиндир заманалъ чагӀазе, киназего жиндир дугӀаги гӀамлъарав жинца Аллагьасде, дуца гьараниги тӀаса лъугьинчӀин абураб, абурал чагӀазе хӀакъалъулъ цин нилъеца бицунаха, дагьаги цӀикӀкӀинабунани лъалаани лъугьинан абураб авараг вуго хъалъа, диналъул вацал. Гьесул цинги шафагӀатги, гьесул суннат кквезеги гьаниб бицана, чӀахӀи-чӀахӀи, цинги лъикӀа-лъикӀа хабарал рицана къаси гӀолохъабаца. Дун гьав, цинги росдал имамасде цо дагь гӀайибал рукӀана. Росдал рикӀа-рикӀкӀасан гӀолохъаби ахӀунин, гьал руго кинаниги Аллагьас жидер ажру цӀикӀкӀинабиял, чӀахӀи-чӀахӀиял жамагӀатазе, нилъер гьадаб гуроха, чӀахӀи-чӀахӀиял жамагӀатазе вагӀза гьабун ругьунал чагӀи. Гьазул руго цинги гӀемераб бакӀалда щолел чагӀи. Гьал дагьа-мукъа чагӀазе жо бицине, гьанир гьай ахӀарал щайна кколев вукӀан дида, амма гьаз ракӀалъ бицунеб куц бихьараб мехалъ, Аллагь разилъаги гьаздасан, нилъги гӀадамалилан гьанир рачӀарал гьазиеги Аллагьас ажру цӀикӀкӀинабиги, бицараб жо къабул гьабизе. Гьелъ цинги Аллагьасдехун ракӀ цӀикӀкӀун буссинабизе. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасул салават битӀизеги, суннат кквезеги, цо шафагӀат цин махӀрумлъулареб хӀалда хваризеги киназего тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу.